Le ṭhiante u, welcome back to my channel, Cherubim Mobile Production. Keima hi Sangte ka ni a. Vawiin a hianin 2024 CKTP Central Conference Ngopa a awm ma recitation pakhat rawn chhuak thar, Beisei Bo Beiseina tih vawiin a ka rawn sawipuitu tur hi tlangval Chawdi a, Ngopa khuo mi ngei. Come on, Chawdi, welcome to my channel. Thank you, thank you, Sangte. Hei hi ama hi channel hi mikhual pawh ni chiah lo a, channel neitu ang tho a ni a. Ama hi New Testament, sawi ṭhin tawh ang khan New Testament a master zir mek a nia, tunah hian a thesis pawh zo fai tawh a, submit tawh tur a nia. A zawh theihna turin duhsakna kan hlan a. Bakah vawiin a hianin a recitation hi a vaiin kan rawn sawi dawn lo a ni. A link a hnuaiah hian kan rawn pe ang a, chu chu in duh leh in va click ang a, in va en ang a, chumi hnuah chuanin hemi hi in rawn en let leh thei a ni. A ni lo pawn hei hi in ngaithla phawt ang a, chuanin chumi hnuah chuanin chumi recitation chu in va refer leh thei a ni, a lawmawm e. Chawdi, i sawi thui loin straightforward question ka zawt, kan inzawt tawp ang a, chu chu a khaikhawmna angin a rawn sawi tawp dawn a ni. Chumi hmaah chuanin i tawite recitation ah hianin main points a thrust i hmu te eng eng nge a sawi, eng chungchang nge a sawi ti kha. Pakhatna rawn lang hmasa bera ka hriat chu, patriarchy chungchang a rawn lang chiang khawp mai a. Tin, chumi ah chuanin ṭha leh ṭha lo chungchang a rawn sawi a, hianin kohhran hi inkhawm tam leh tam lo chungchang kha ṭha leh ṭha lo a rawn dah a. Tin, muthlu leh muthlu lo te pawh kha khang te pawh kha rawn tlak leh rawn tlak lo nihna laia kha a rawn tehna chu kohhran huang chhunga thusawi ngaithla uluk leh ngaithla uluk lo ah khan an rawn dah leh a. Chumi lo leh ah chuanin an rawn dah a, rawn lian hlawm lian leh deuh deuh awm a chu John Calvin-a Church and State Relation a rawn tih laia hi hlawm lian deuhin a rawn awm a. Chu laia tlem kan sawi belh duh a chu John Calvin-a Church and State Relation nen chuan tlemin dang deuh hlekin kan hria he recitation hi. A chhan chu Central KTP Conference a ni a, chu chu Presbyterian ni ta ni. Chu chu tu zirtirna nge inzawm te chuan John Calvin-a ni ta ni. Chu chuan John Calvin-a zirtirna aṭanga Church and State Relation han en chuanin tuna recitation-a kan ngaih hi lawn liam theih loh maw, thil hrang hlak pahnih awm anga, thil hrang hlak pahnih awm anga a indah a ni. Amaherawhchu John Calvin-a zirtirna chuan Church and State Relation-a hi chu a hrang chu a ni tur a ni, nimahsela lawn liam theih loh khawpa daidanna bang awm tur erawh a ni lo a ni, a ti a ni. Chuvang chuan tuna a rawn sawi a, ṭha leh ṭha lo a rawn dahna, beisei bo leh beiseina a rawn sawi a hi chu John Calvin-a zirtirna aṭanga Church and State Relation aṭang chuan tlem chuan a hrang hlekin kan hria a, tlai chu laia te chu hlawm lian deuh deuh awmin kan hria a. Tin, chumi lo leh ah chuanin i nichina kan han sawi tho, patriarchy chungchanga kha nula washing machine ai pawh ṭangkai lo an rawn tih lai kha, khatah khan hmeichhia hi a subordinate zawk, hmeichhia hi hnuaihnung zawk, dinhmun hnuaihnung zawk ni angin a rawn portray chiang hle a. Chu chu vawinia recitation min phuahsaktu hi chiang taka rawn lang a chu, amah hi patriarchal mindset em em mai, mipa chungnunna khawtlang aṭanga rawn chhuak a ni tih hi hriat em em mai a ni. Chu chu uluk taka han en chuan Pathianina, Pathian khawngaihna, mi zawng zawng intluk tlang, Pathian hmangaihna eng ang khat dawng kan nihna aṭang chuan khatlai patriarchal mindset rawn lang a kha chu tlem chuan mit a tikham deuh a, beng tlem chuan a tikham deuh a bawk a ni. Tin, atheism chungchang kan hmu leh bawk a, atheism chungchang te pawh kha rawn lang a ni. Khang te pawh kha hetah hming hmangin an rawn fiah a, amaherawhchu atheism chungchang te pawh kha sawi thui tur vak chu kan nei lo. Amaherawhchu ti zawng hian han sawi ta ila thlirna dang deuhin atheism, atheist kan tih te ho pawh hi tute pawh lo ni rawh se, Pathian awm an ring lo emaw, Setana an bia emaw lampang pawh ni lovin, atheist kan han tih tam tak hi chu a nihna takah chuanin thil awlsam tak ti zawng hian han sawi ta ila in ngaihdan a ni nge ni lo ka hre lo va, atheism chungchang a rawn lan avangin. Anni chuan factual truth, evidence truth, thil proof theih an hmuh duh leh an beisei avangin chu an rinna, chu an rinna fiahna an beiseina avanga chu rinna lo nei mai mai chu niin kan hria a ni. Chuvang chuanin mi chu mi atheist a ni tih avanga a va hnual suat ngawt emaw, pawn lama va dah ngawt emaw kha a fuh chiahin ka hre lo a ni. Chuvang chuanin nichinah pawh kan sawi, nakinah pawh kan sawi ang a, Thuthlung Thar zirtirna aṭangin a inang em, inang lo vem tih ah pawh kha kan sawi ang a, khatlai pawh kha. Tin, hlawm lian leh deuh hlek pakhat awm a chu kan Mizo society leh Christianity hi ṭhuang hnihna rawn kaltir ta a ni. Chutah chuan pasalṭha thawnthu ngaihthlak chungchang te a rawn sawi a. Khatah khan pasalṭha thawnthu chungchang chu eng nge Mizo nun a nih, amaherawhchu eng ati nge Christianity, imperialism a nih, imperialism leh Mizo way of life-a kha rawn dah hrang ta tlat mai a ni. Chu chu thil kal kawp ni tura kha a rawn thleng hrang ta a ni. Chutiang ang hlawm lian pui puia rawn fawm khawm chuan he recitation hi a rawn inshape ta, a rawn insiam ta a ni a. Chutah chuan chung ang thil element tam tak chu a rawn awm ta a. Tin, i Bible interpretation-ah anthropocentric interpretation a rawn lian em em mai a ni. Chu chu a tawpnaah Vanlal fa thih chan kan ni si a rawn tih te khan mihring chauh focus-a Pathian thu inhrilhfiahna kha a rawn lang chiang em em mai a ni. Khati laia te pawh kha thil lian leh thil pawimawh a hlawm a rawn lian awm ang kha recitation pumpuiah chuanin a ni awm e. Aw, recitation kha debate tum ngawr ngawr a en chuanin debate-na tur chu a awm ve tho. Mihring chu tuma kan famkim lo. A ṭhatna lai te pawh a awm mai thei, a awm mai thei ni loin a awm ti ila a dik zawk awm e. Chuvang chuanin i feminist perspective-ah engmah kan sawi hran dawn chuang lo a. Patriarchal perspective aṭang pawn engmah kan sawi hran chuang dawn lo a ni vawiin chu. Mahse kan sawi duh ber zawka chu tuna recitation a rawn sawi ang khanin ideology present ho chu eng nge tih chuanin tuna ngaihthlak ang khan a chiang em em a, ama ideology keimahniin readers kan ni ta a ni, amah kha writer a ni ta a nia. Chuvang chuanin a thu rawn ziah leh rawn communicate khanin eng nge i keimahnia lang tih kha, Chody-a perspective a bik kha kha chuanin ama ngaihdan ah khan a lang ang kha a hmuh thei viauin ka hria. Chuvang chuanin aman recitation a hmuh dan kha i theologically, biblically ti ta ila Isua teaching-na nen a inmilna, i a inmilna leh a inan lohna, opposite an nihna kha rawn sawiin, a hmasain opposite rawn sawi se, chuanin a hnuah i a inmilna ah khanin kal ila a ṭha zawk awm e. Chu chu tawi tea kan rawn react-na tur chu a ni mai a ni. Ale, a inmilna chungchang han sawi dawn, a inmil lohna zawng maw sawi hmasa, a inmil lohna chungchang han sawi dawn ta ila tuna recitation-a hi ti zawng hin han sawi ta ila thil pahnih han sawi ta ila Bible-a mi. Fapa tlanbo thu leh hmeichhia uire lai an man chungchang han sawi ta ila. Hmasa zawka fapa tlanbo chungchang han sawi ta ila. Fapa tlanbo-ah khan unau pahnih an awm a, a u zawk a fel em em a, a nau zawk chu a fel lo a ni. Amaherawhchu kha fapa tlanbo thawnthu-ah kha a chang hmasa lam han en chuanin Farisaite lehkha ziaktute chungchanga inziak thla a, kha tehkhin thu khan a rawn chhunzawm a ni. Chutah chuan a nau zawk chu a pa in aṭang a neih rosum a chan ai, a chan pual a la a tlanbo a ni. Amaherawhchu a va tlak ral a, a rawn let leh a pa in a lo pawm a ni, leh a na a fa. Chutah chuan a u zawk a fel em em a chuanin chu a nau rawn let leh a chu a ngai thei ta tlat lo mai a ni. Chu chu eng nge chhan kan tih chuanin, nichina kan sawi a u zawk khan, a u zawkin a lantir chu eng nge institutional base, heta religious law, anmahni Farisai leh Sadukaite dan hmang, dan aṭanga mite teh ṭhin kha mi kha rawn portray ta a ni. Chu chu a u zawk chuan a pa thu a zawm a, a awi em em a ni. A pa thu awina leh a pa thu a zawmna aṭanga a nau nun dan an teh kha chuan a nau kha tling ta tlat lo mai a ni. Chuvang chuan a nau kha pawm leh theih rual a ni lo. Chu chu a rawn lang chiang em em a ni. Chu chu eng nge chhan kan chuan institutional base aṭanga thil teh chuan a nau kha tling ta tlat lo mai a ni. Chu lai chu a rawn lan chian tir em em a ni a. Chu chu kan recitation-ah pawh hian chu chu thil rawn lang chiang tak niin kan hre bawk a ni. Tin, hmeichhia uire lai an man chungchanga khan sawi leh ta ila. Kha hmeichhia uire lai an mana kha Farisaite lehkha ziaktute ten a uire lai tak kan man e tiin zingkarah Lal Isuan temple-ah thu a zirtir laiin an va hruai a ni. Chutah chuanin an va sawi chu hei zirtirtu a uire lai takin kan man a, Mosia danah chuan tin hlum tur a ni a, nangin engtin nge i tih ve dawn an va ti a ni. Chutah chuan Lal Isuan kawng danga chhang ta lo chuanin, a kutin leiah te thil an lo ziah san rih a. Amaherawhchu chutah tak chuan thil lang chiang em em chu a thil tisual lai ngei an man a, a nih chuanin kha a thil tihsualna a partner-a kha mipa kha awm ve ta tlat lo mai a ni. Khamia kha a awm ve tlat lo avang khanin hetah compassionate ground kan han ti aṭang khanin tling a ni ta tlat lo mai a ni. A chhan chu a thil tihsualpuitu a awm lo avang khan kha suala kha a lo dawngsawngtu tan chuan sual a ni tlat lo. Chu chu Kha hmeichhia kha engvangin nge sual an rawn tihna chhan a kha? A chhan chu heta engvangin nge thil tisual an rawn tihna chhan a kha eng nge kan tih chuan heta an institutional base, an institutional, an religious law, heta Torah kan tih Mosaic law aṭanga an rawn en khan a thiam lo va ni. Amaherawhchu a thiam loh pui pa kha awm ta tlat lo mai ni. Chu chu anmahni sakhaw dan leh anmahni inkaihhruaina dan aṭanga dik a kha heta a rawn lan chhuahna Lal Isua aṭang kha chuan a dik ta tlat lo mai ni. Lal Isua chuan a thiam lohna, kei pawhin thiam loh ka chantir lo va che tiin a kaltir mai a ni. Chu chu eng nge chhan kan tih chuan heta religious institutional base a societal norms kan set up ṭhin hian sual leh ṭha lo kan tih hi thil tam tak sual leh ṭha lo kan tih hi a siam chawp ve ni. Keimahni na kan construct chawp a hi a lo tam em em mai ni tih laia kha. Amaherawhchu compassionate ground aṭanga han thlir khan chu norms kan siam chawp a chu a dik lohna leh a famkim lohna tam taka kha a lo lang ve ta tlat mai ni. Chu chu tuna recitation kan han sawi, recitation sawi kan han ngaihthlak aṭang pawh khanin institutional base aṭanga heta societal norms kan han siam, kan construct chawp thil tam tak he ti laia Lal Isua nun leh zirtirna a compassionate ground, a khawngaihna, a hmangaihna huang aṭanga han thlir a, han famkim lo kha a awm ve nual mai chu laia chu. Chu lai chu a in contrast na deuh lai, tlema han lang chiang deuh lai, awlsam te a khami thil pahnih hmanga han sawi thei lai chu ni deuh e. Patriarchal mindset deuh pakhat Isua pawn a objection na ang deuh pawh niin ka hria chu chu. A inziak lo, mahse, kan study chho aṭangin a hmuh theih a ni maw. Philosopher lar deuh pakhat, historian pawh nia, philosopher pawh nia, theologian pawh nia, ethicist pawh nia. Chu pa chuanin Enrique Dussel a nia. Amah chu, chu lehkha thiam pa, mi fing pa chuanin ti hianin a lo sawi a. Kan finna nei te hi ral hla deuh aṭanga rawn kal a nia. Chutah chuanin kan pi leh kan pu te aw aṭang hianin keimahniin kan context leh situation zira thil kan hmu thei a ni tih kha critical ethical consciousness kha a awm ta a ni. Chutiang bawk chuanin khami Bible chang han chhiar khanin, a hmeichhe chhanhimna pawh kha thu hran ni ta se, a lang miah lo a mipa kha. A rawn lang chhuak ta ni tuna i rawn, engtin nge maw, kha i rawn interpretation ah khan maw. Chutiang bawk chuanin thil tam takah hianin personal leh context kan awmna zira interpret chhoh zel hi a ngaihna hi Bible hi a awm tam viau a, chu chu a hlauhawm leh chu, chu lai, chu mi a ni reng lai chuanin mahni inchawisanna tur ah pawh a interpret thei a, chuanin mahni dinhmun tinghettu tura pawh a hman thei ta a ni. Mahse kha kha Isua Krista khan a thil tum ber a ni em tih erawh chu Pathian ringtute leh kohrante chuanin kan ngaihtuah zawk turin ka hria. Keiman power ka hman theihna a ni a ka sawi a nih chuanin kha kha Isua sawi ber kha a ni ang em tih te pawh kha, kha kha ṭhalai ho pawh hi kan fimkhur chho zel a ngai a ni. A chhan chu, we are the future of our nation. Maw, a lawmawm khawp e, Chodian a rawn sawi a, chuan feminine te pawh hmeichhia washing machine lek nen han teh te ang kha patriarchal mindset te a ni ta a ni. Thil tam tak a awm khatiang khanin, mahse, recitation beisei bo beiseina a ni ang khanin, hemi zawng zawng, beisei bo a rawn sawi zawng zawng hian Isua hian beiseina engtin nge an neih thei ang? Chuanin aman a rawn sawi a ideology a hi Bible nen a inmilna engtin nge a awm theih New Testament bikah maw? Chu chu tunah hianin a contrast na zawng kha a rawn sawi ta a, tunah hianin a ṭhatna zawng. Nia, he recitation a hi khawtlang nun tarlanna darthlalang a ni tiin han sawi ta ila. Shakespeare aṭang khawm te han hawl ta ila, Shakespeare pawn drama hi mihring nun tarchhuahna darthlalang a ni a tih ang deuh khan. He recitation a hian kan Mizo ṭhalai nun hi a phawrh hle mai a ni. Chu chu Bible zirtirna, Lal Isua nun leh zirtirna nen hianin kalkawp tam tak a awm a ni. Chumi ah chuanin thil kalkawp pawimawh tak awm a chu, hetah Lal Isuan Kaisara thil chu Kaisar hnenah pe ula, Pathien thil chu Pathien hnenah pe ula an tih laia te hi a pawimawh khawp maiin kan hria a. Chutah chuanin Kaisara thil chu Kaisara hnenah pe ula, Pathien thil chu Pathien hnenah pe ula an tih laia te pawh leh Thupuana te pawh i lum leh lum la, i vawt leh vawt rawh tih kan hmu a ni. Chu chu ti zawng hian han ti ta ila, chawhpawlh nun kan ti dawn nge, amaherawhchu chawhpawlh nun kan tih ah hianin mi a changin biakin a va lam vak vak a, a changa hetah puipun ni kua va lam vak vak lam tih kha a ni lo. Chawhpawlh nun chu eng nge, amah a nunah Lal Isua Krista nun leh a zirtirna tak tak awm si lova, a rilru leh a ngaihtuahna a hmuh hnuhnun apiangin a kaihhruai chuan chu mi chu mi chawhpawlh a ni. Chumi ang nun neih lohna tur atan chuan Kaisar thil chu Kaisar hnenah pe ula, Pathian thil chu Pathian hnenah pe ula, i lum leh lum la, i vawt leh vawt rawh, i vawt leh vawt rawh tih hi tuna recitation hian a rawn sawi tum ber chu niin kan hria a ni. Chutah tak chuanin Pathian tana mi hlang han nihna te, khatiang ang zawng zawngah khan Pathian tana mi hlang nihna tur atan chuan eng nge pawimawh kan tih chu Kaisara thil chu Kaisar hnenah pe ula tih ang khan Kohhran tana mi hlang ni tura a beiseina leh a duh luatna ah hian thil tam tak a rawn sawi ve a ni. Hetah pawh chiang takin a rawn sawi a, Kohhran thingpui lum in tam ila, zung hiau hiau ila, side effect a awm lo ber an rawn tih te pawh hi, i lum leh lum la, i vawt leh vawt rawh han tih lai nen khanin thil kal kawp nghet tak a ni a. Chutah tak chuan Lal Isua nun leh zirtirna atanga pawimawh chu Lal Isuan a zirtirte a koh khan, Lal Isuan a zirtirte an ko a, an sawi ah khanin mi a dah a, keimah avanga miin a in leh lo, a chhungte a neih thil eng a kalsan chuan he a dam chhung ni la la hian a let hmu lo tur tumah an awm lo tiin rawn sawi a ni. Chutah tak chuan thil pawimawh awm chu eng nge kan tih chuanin, chu Lal Isua nun leh zirtirna kan chhawm nung dawna kan zuina kawngah hian Lal Isua tana mi hlang kan nihna tur atana paihthlak kan nei ve tur lai hi chiang takin a rawn tarlang ve bawk a ni. Chutah chuan kan hun hman dan te, engtin nge hun kan hman, engtin nge kan taksa, kan body hi kan portrait tih lai te pawh kha a rawn tarlang ṭha em em mai ni he recitation hian. Chu chu Lal Isua nun leh zirtirna ah chuan mahni nun satliah mai a ni lova, kan nun dan te, kan awmphung te, kan hairstyle thleng te pawh ning chu khang ang zawng zawng te pawh kha Lal Isua nun leh zirtirna atanga thil pawimawh kal kawp vek mai an lo ni a. Chu chu i nun hman danah, maw dam chhung ni a i nun hman danah han tih te, khang ang zawng zawng an rawn sawi te pawh kha pawimawh tak vek mai a ni. Chu chu Lal Isua nun leh zirtirna atang han teh chuan miin tunge Lal Isua zirtir a ni tih an hriat theihna chu Lal Isua hlimthla kha amah an hmu tlat mai a ni. Chumi Lal Isua hlimthla chu nge kan tih chuan mi khawngaih theihna te, ngilneihna te, hriatthiam theihna te a ni. Chutah tak chuanin chu inhriatthiam theihna hmuna chu khawnge kan inzirtirna hmun kan tih chuan Kohhran huang chhungah tho tho a ni ta a ni. Chu Kohhran huang chhunga kan thil inzirtira chu pawn lamah nung chhuah pui ang u a rawn ti ni berin a lang a ni he recitation ah hian. Chutah chuanin, hetah Kohhran lam tuala, biakin lam tuala lam tho, hetah khawi lam lam tuala maw va lam ve pawh khan Lal Isua nun leh a zirtirna kha va lam chhuahpui ve mai rawh se. Kha beisei bo tawpin kha hmunah khan heti lai a lamna Lal Isua a rinna kha kalsan suh se. Heti lai a va lamna hmunah pawh khan Lal Isua a neihna, Lal Isua ringtu a nihna kha va lampui ve mai rawh se. Chumi beiseina chu va keng sela, chumi hmuna lo awm beisei bo te chuan chu beiseina chu lo hmu ve rawh se tih hi he recitation atang hianin lang chiang hlein kan hria a. Chu chu Lal Isuan hetah Gerasin ramhuai an hnawh chhuah te, chungchangah te pawh khan a lo hmachhawntu a va kalna hmuna ramhuai bula a va kal khan Lal Isu kha ramhuai pai tihna a ni lo. Amaherawhchu ramhuai, a kaw chhunga ramhuai a lut a paitu khan Lal Isua a hmuh khan Lal Isua a beiseina a nei ta tlat mai a ni. Chutiang chiah chuan he beiseina Lal Isua ringtu kan nihna hi kan va kalna hmuna mite hian Lal Isua zuitu kan nihna hi an lo hmuhin keimahni atang hian beiseina an lo nei ve hi kan tih makmawh a ni tih laia hi Lal Isua zirtirna atangin he recitation hi a rawn ziak chhuak niin kan hria a ni. A va lawmawm tak zet e, nuihna ringawt a ni lo recitation hi. Maw, i ṭahna ringawt a ni lo. A chhungah hian thil ropui tak a awm. Chu chu i a ziak pa in a tum dan pawh a ni mai thei ang, a ni ang ti ila a dik zawk ang. Chutiang bawk chuan, chutiang rual chuan, a nih rual chuanin Chawdi-a pawn ngaihdan a rawn sawi a. Thil kan teh dan te hi, kan teh dan hi a dik em? Kan scale hman hi dik em? Maw, kan judgment te hi, kan morality te hi. Chuvang chuanin, vawiina hei hi ṭangkaipui in lo awm palh a nih chuan a lawmawm em em a ni. Chuvang chuan ṭangkaipuia thil ṭha a ni tih a hlu in ti a nih chuanin min lo like sak ula, min lo share sak bawk turin i ka ngen nghal cheu a ni. Chu chu a lawmawm em em a, chuanin i thei tawp chhuahin, a dangte pawh rawn tih chho zel kan tum ang. Chawdi, kan lawm tak zet a ni. An lawm e.